Laseme nüüd ennast rahulikult lõdvaks, on ju. Mina või? Ei, mina. No, sa ära muidugi lasene. Tänaseks külaliseks on Eestiks kõige kõvemaid muusikaproodusent ja youtuber, et Andrei Sevakin. Tere, Andrei! Tere, tere! Selle korona ajastul vist peaks iga ühelt küsima, et kuidas sul läheb? Küsin ka sult, Andrei, kuidas sul läheb? Mul läheb väga hästi, ütleme niimoodi, mina ei kurda mitte midagi. Eks ongi vaata päris paljudele erinevat moodi nagu mõjund on, et mõned siin on jäid tööst ilma ja nagu ma olen ise ka muusik, vaata, et selles suhtes nagu minul ka hästi palju esinemisi jäi ära. Aga samas mõtlesin, et mul on alati teine viis, kuhu minna ja selleks on YouTube, siis mida ma hakkasin ka korona ajal nagu tegema rohkem. Ja mis on ütleme niimoodi, et päris viisakalt käima läinud. Et ei kurda, et minu korona kriis möödus päris hästi. Ja pigem ka mina olen nagu näinud siin praegu YouTubes rannamajalistele nii-öelda puit panemas, aga millega sa veel nagu tegeled, et on sul mingid lisaasju veel, millest keegi ei tea? Rannamaja ekspert nagu ma olen. Aga ei, sellest on minul kaks põhiteed ongi muusika ja YouTube, et mul on nagu mingil määral juba sõike väike rutiin või mis iganes tekinud, et sõike nädalavahetuselt rohkem ma tegelen siis YouTubega ja siis mina alates mingi reedest. Ja kõik need mingi esmaspäev kuni neljapäeval mul on sõike suht muusika based, et siis terved päevad läbi siis ma ei tea, kas miksin, produun, saan mingi lauljatega kokku või mis iganes, et sellest need on mu kaks põhitööd ja ega ma väga midagi muud nagu ei teegi, et mul ongi sõike, vahepeal mängin tennist ja jalkat ja mingi sõike teema, et sõike eluke mul on. Kas ka nagu sinu töö puhul on see, et 9-5 sa nagu teed iga päev kas YouTube'i või muusikat või kuidas sinu igapäevane nii-öelda selline päevaplaan nagu välja näeb? Et... Ei, mul ei ole mitte midagi 9-5, ma... See võib ka vahepealki terve päev olla, vaata, et sellest see on täpselt sõike tööd, nagu kuidas ise teed lõpuks, ise möllad, et see nii kaua sul nagu läheb ka, Ja sellest on, ma ei tea, kas või eilegi, mul oli mingi, käisin kuskil jutustamas oma tegemistest samamoodi, ja siis ma, see oli kuskil Võrukandis, ma tulin tagasi, etsin tagasi Tallinnasse, siis ma tegin videot, filmisin, montisin kell 4 öösel või hommikul põhimõtteliselt jõudsin koju, ja siis kell 10 äratus juba möllan jälle mingit asjadega, ja siis nüüd ma tulin siia sinu podcast, et sellest on, see ei 95 ei ole kunagi, aga selles mõttes ma nagu isegi pane tähele, et ma nagu tööd teeks, sest et kõik nagu möödub nii nagu nautides möödavad, et kui sa, ma ei tea, teedki mussi ja ma ei tea, teed seda videot ja mandid, et sa nagu seisigi otsa, et kella ei vaatagi sa mingit, pigem ongi see, et aagul kell on juba 9 hommikul, et võiks nagu koju minna, et tunned veits väss on peal ja siis läheb puhka natuke siis tagasi, et mul on sellist asja nagu 9-5 ei ole, täitsa vaba graafik nii-öelda. Kindlasti ka paljud nagu meie vaatajad teavad, et sinu kirg on nagu muusika, aga oskad sa ise lähemalt rääkida, et kuidas sa leidsid selle kire enda jaoks või kuidas see kirg nagu leidis sinu? Et ma arvan, et muidugi sa oled kindlasti seda palju rääkinud, aga... Ei no sellest suhtes ma olen muusikaga terve elu tegelenud, et see ongi see, et kui sa nagu ikkagi tuleb, kus muusikaga tegeled või sa oled sõike ikka muusikani, siis suht vähe on inimesi, kes võibolla varasema seas ei tegeled muusikaga. Et kindlasti neid on ka, aga ikkagi enamus on ikkagi need, kes seal, ma ei tea, muusikakoolis käisid, mis iganes on, et või siis kuskil bändis mängisid, aga mul oli kohe, läksin esimest klassist alates, läksin muusikakooli ja siis sealt nagu see nagu tuhin tekiski, et ma mängisin klassikalist klaverit ja siis ma käisin, ma ei tea, Tartus siin Elleri koolis käisin, siis ma Inglismaa vahel mängisin klaverit, ja siis see lõpuks kujunas selleks, et mind hakkas huvitama mingi laulu kirjutamine ja siis sealt lõpuks hakkas edasi, et okei, et kuidas nüüd mingid lood ja mingis raadiotes mingid asjad toimivad, et kuidas see valmistatakse, siis ma avastasin enda jaoks mingi, põhimõtteliselt need programmid, ja siis sealt nagu läks edasi, et ma lihtsalt pusisin, see oli minu jaoks nii huvitav ja siia maani pusin, see on põhimõtteliselt
neli aastat hiljem on ju, et see nagu noh, kui väikses saadik on nagu ikkagi igal pool muusika, et siis nagu praegu nagu raske sellest nagu mööda vaadata, no. Kas mängid klaverit ka praegu? Kuule, ma olen hakkanud rohkem, jah, sellest, sest mul on see, et kui ma võtsin mingi, ma olen stuudios klaver ja siis mul oli see, et mul on klassikaline klaver viskas veits üle, vaata, mul oli mingil määral see, et kogu aeg mängid noodist, ainu, mitte, noh, lihtsalt mängid selle noodi ära, ainu, õppid ära, käid kuskil esinemas eksamil ära ja siis on kõik ainu, ja lõpuks mingi kuu aja pärast enam seda lugu emelatagi. Ainu. Et mul viskas veits see üle ja siis ma rohkem mängisin, ma hakkasin saatma ja värkis, see oli palju lõbusam kohe. Aga siis nüüd on see, et kuidagi taas avastasin selle klassikalise muusika enda jaoks. Ja siis mul on nagu see ka, et ma mingi oma videotes kasutan nagu taustamuusikana nagu mingit, ma ei tea, seal mingi Chopini palasid ja mingi süksed asja. Et see nagu see päris huvitav throwback on ja praegu on see, et kui ma mingit videot eksportin, mis iganes, et ma teen kõik seal mingi sellega seoses teen asjad ära, mingi thumbnailid, bla bla bla, ja siis kui, noh, kui on mingi pikem video, mingi 50 mintsa või 40 mintsa, siis see nagu see ikka veits võtab aega ja selle eksportimiseks ja uploadimiseks ja siis ma lihtsalt selle ajal nagu vaikselt tinistan nagu seal ka stuudios mingit pala või noh, üritan nagu uuesti õppida nagu selles suhtes. Mitte, et ma oleks nagu, selles ma unustan kus mängida, aga lihtsalt nagu, et mingid lood vaat uuesti õppida nagu, või üldse nagu täiesti uued lood ära õppida. Nagu. Aga kas väiksena see muusikakooli astumine käis sinu nii-öelda vanemate rõhutusel või pigem sa olid, kuidagi leidsid selle ise enda jaoks, vaatasid, et... Sellest siis ikka ja ma arvan, et suht kõikidel on see, et mamps lihtsalt saadab sind kuskile ja siis põhimõttes näed, no vaatan, mis hakkab toimuma, et sellest suhtes, et ega ma, tegelikult ma võibolla siigi olin... Kas ma olin 6-aastane või mis iganes, nagu, siis sulle ajudega väga ei mõtle nagu nii, et sellist mamps võtab käest kinni lähet, et nüüd saab, hakkad siin käima mingi, no jah, ega väga ei mõtle. Nii. Et ega ma ei tea, et nagu, ma ei, mingi ikka vaata lasta ja sõngi laulsid ja möllasid, aga no see on pitsimärast iga laps teeb seda, nii, et selles mõttes see ongi lihtsalt, mamps lihtsalt vedas mind kohale ja siis sealt nagu läks edasi, et klaveriga läks päris hästi ja ma arvan nagu, et sellepärast, et läkski nagu nii hästi, siis sellepärast ma võib-olla täna ka nagu tegelen ikka veel nagu edasi muusikaga. Sinu teine üks suurimad kirge on, mis nagu YouTube, et kuidas sa siis nagu YouTube enda jooks leidsid või? No YouTube on mul, YouTube kanal ise on mul olnud juba 2009. aastast umbes ja siis seal kuidagi alguses, ma ei tea, lihtsalt tegin konto, ma olin täiega mingi jalkafänn ja noh, põhimõtteliselt mingi lugude fänn ja siis ma põhimõtteliselt tegin seal mingi jalkpeli editeid, panin sinna üles endale ja siis ma tegin lüürika videoid ja lihtsalt panin mingi James Blunti videod olid mul seal ja siis ma panin lihtsalt lüürika peale mingi Windows Movie Makeriga lihtsalt tegin, vaata. Ei, klaveri videod olid ka ja siis mingi eksamitelt. Ja siis põhimõtteliselt oligi see, et nagu sealt kuidagi nagu algus olid need, siis mul, siis kui ma hakkasin produma, siis ma hakkasin kavereid tegema. Neid kavereid said ka ikka päris palju tehtud, on ju, mingi 25 tükki, on ju. Et suht hullult ikka rapsisin sellega. Siis ma tegin podcaste seal vahepeal, siis ma hakkasin mingid põhimõtteliselt 2018 hakkasin mingi sketche tegema, kus siis võtsin mingi YouTuberi lause ja siis tegin nagu selle loo ümber selle. Ja siis nüüd 2018 ma väga ei teinud midagi ja siis nüüd uuesti põhimõtteliselt nii-öelda YouTube nagu ärkas ellu, et nüüd on nagu süksed reaktsioonivideod rohkem, mis lähevad nagu peale. Mm-hmm. Aga kuidas sa rannamaja liste sükse puude alla panemise enda jaoks nii-öelda leidsid, et kuidas see idee nagu sündis? Ei no, jah, selles mõttes mul oli, noh, kui ma USA-s vaata istusin, ma olin USA-s ju kinni vaatama 3 kuud, kui ma seal korona ajal, et me läksime märtsis puhkama pärast Eesti laulu, läksin puhkama 8 nädalaks ja lõpuks oli see, et ma olin seal 3 kuud on ju kinni. Ja siis oligi see, et ma siis alguses produsin ja siis mul oli, et tava, et YouTube seisab, et võiks nagu midagi teha. Ja siis mul oli nagu mingid ideed, et ma võiks nagu uuesti kuidagi käima panna, aga samas ma ei tahanud täpselt sama teha, mis ma siis 2 aastat tagasi tegin või siis aasta tagasi.
siis mõtlesin, et midagi uuemat sorti on ja siis ma vaatasin, et okei, et Eestis praegu enam keegi väga ei tee neid sellised reaction asju et, ja pluss on tegelikult ju päris palju mingit sellist materjali või kontenti või mingi saateid, millest nagu teha on ju ja siis, siis ma lihtsalt hakkasin neid ükshaaval nagu ette võtma ja nagu Rannamaa lihtsalt oli üks osa nendest saadetest, mis mis nagu jah, läks rahvale nagu peale ja praegu see hetkeni nagu sihuke kõige populaarsem nagu noh, mida kõige rohkem nagu oodatakse no. Ka minagi olen neid nagu videoid näinud ja noh, üli kõva sõna no, mulle nagu reaalselt meeldib, et kindel üks vaatajatest et see on Raud Polt, aga mis ma nagu teadaval tahan on see, et kuidas sa nagu üldse ise nagu tegelikult sellesse Rannamaja nagu suhtud ja mis pilguga sa nagu tegelikult vaatad, et kas täielik bullshit tegelikult või tegelikult on mingi iva selle asjal sees või... Ei no mina olen alati, ma olen terve elu mingi trash TV-id vaatanud ja nagu mitte ainult Eestis, aga no, Eestis ma olen ainult suht, no, viimasel ajal hakkanud vaatama, nii, et viimased paar aastat, nii, aga varasemad saated ma väga jälginud, nii, mis siin olid meil Eestis. Aga nagu selles suhtes ikkagi ma olen ikkagi mingi TLC pealt või MTV pealt mingit sellised asja vaatanud, eks ma nagu, noh, see on nagu hea mees, ikka debiilne meelelahutus, on ju. Et noh, eks, jah, mis seal nagu arvata on see, et mind nagu otsest ei puutu, mida teised inimesed teevad, las nad teevad ja las nad möllavad, et kui nad tahavad ronida mingi TV-se terve Eesti ees, on ju, teha mingid asju seal, palun väga, nagu see ei ole minu öelda, et mida teha, mida mitte, nii, et ma pigem ise mina ei läheks, sest et noh, see ei ole minu kutsumus, ma olengi pigem see, kes vaatab ja võibolla räägime teigi kaasa, nii, et aga sellest nagu no judgment üldse, et las nagu inimesed teavad, mis tahavad, mina ise nagu isiklikult nagu ironiks sinna, et jah, aga eks seal ongi, seal omad põhjused on, miks inimesed lähevad ja nagu ma saan aru sellest, nii, et see on nagu päris easy ja kui on sellised variandid olemas, eriti Eestis siin, siis why not, nii, aga jah, ma ise ironiks sinna nagu sinna saatesse või no, üldse mingi kuskile sellisesse mingi reality asja, no. Kuigi hooaeg 2 ei ole veel läbi saanud, siis kumb hooaeg sinu oleks parem on esimene või teine? Ma ei tea, no kuna praegu on lihtsalt asjaga nii hullult seotud ja ma olen Rannamaa ekspert vaata, siis ma ei tea, ma ütleks teine, aga nagu samas esimesel on ka midagi viga, no võibolla see aasta oli rohkem draamasid ja asju, aga selles ma arvan suht sama okkuna. Kuna me oleme hästi palju siin nüüd rääkinud sinu nagu nendest kirgedest, siis mida sa isiklikult oskaksid öelda nagu nendele inimestele, kes praegu pea laiali otsas jooksevad, kellel ei olegi mitte mingit kirge või ei tea, mida nad reaalselt teha tahaksid või mis sa oskaksid nendele inimestele öelda? Ma ei tea, las jooksevad ringi, kõik omal ajal nagu selles suhtes, et kõige tähtsam on see, et mitte nagu rapsida vaata, et mitte nagu üle mõelda ainult selle peal nagu takerduda, et oo, nüüd ma ei tea, mis teha ja mis see, vaata, et eks meil kõigil on nagu see periood, kus sa oledki nagu, et mis ma nüüd eluga edasi peal hakken ja mis nagu noh, pärast kooli veel eriti, ja, aga ma ei tea, minu arust on see, et kõik nagu omal ajal ja lihtsalt mingil määral, mida rohkem asju sa teed, mida rohkem asju sa proovid, siis seda kiiremini, seda paremini võibolla sa hakkad mõistma, et okei, see võibolla on minu jaoks, see võibolla ei ole minu jaoks. Eks nagu, noh, minu soovitus oleks see, et lihtsalt nagu ära jookse ringi, sul on aega tegelikult ohutult, aga lihtsalt selle aja sees proovi mingid asju teha ja siis ma ei tea, ma arvan, kui sa igast asju läbi proovid, siis ongi, nagu ma ütlesin, et sa mõistad, mis on sinu võibolla kutsumus, mis on sinu tahe, mida sa tahaksid tulekust teha ja lõpuks, kui sa saad aru, et okei, see päris mulle meeldib, see aeg läheb nagu niimoodi, see ei panna tähelegi ja võibolla sa oled päris hea selles, siis on see, et okei, tavai ma võtan selle ette ja siis lihtsalt pane täiega edasi. Et noh, ma arvan nagu see ei ole üldse halb asi, kui sa ei tea veel, mida teha, sest süksed inimesi on palju. Aga jah, selles suhtes veits nagu chill, ei ole vaja nagu põdeda asjad üle, sest et reaalselt kõik omal ajal nagu. Kas ka sinu elus on olnud neid selliseid pea laiali ringi jooksmisi, kus noh, tegelikult sa oled mõelnud võibolla, et kas see muusika on pigem nagu sulle olnud ja kuidas sa nendest asjadest üldse nagu mindseti poolest üle oled saanud? Ma ei tea, ma ütleks, et ma olin, ma ei tea, 11 klass umbes, kui ma käisin 11, põhimõtteliselt pärast 10, ma läksin Inglismaale õppima, siis ma tulin tagasi. Ja siis pärast seda ma olin seal selline, et okei, ma hakkasin tundma, et vaikselt võibolla,
kas kõik see möll ja edasine möll on nagu minu teema ja kas ma tahan seda teha ja siis ma veits hakkasin, langesin sinna enesearengu siis nii-öelda usku hakkasin selle raamati tugema bla, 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 kõik see teema aine. Et aga no ma ei tea, ma kuidagi jah, tänu sellele, et ma selle enesearengu mingi raamatutega asjadega tegelesin, mingil määral ma panin endale mingid sellised, ma ei tea, asjad paika, mida ma tahaks teha, mida ma tahaks proovida. Ja siis nagu see, ma arvan, kuidagi aitaski mind nagu edasi nagu liikuda, et mul oligi, et vahel lõpetan kooli ära, või noh, kui ma 12. lõpetasin, siis mul oli see, et siis ma just avastasin nagu produumise, ja siis ma olen, okei, see on, noh, see täpselt see, mis ma enne rääkisin, lihtsalt kuidagi nagu tuli see, ma ei tea, tuhin peale ja mul hakkas meeldima, siis ma ütlesin, okei, tava, et ma siis praegu ülikooli ei lähe ja ma lihtsalt kruutin mõssi, et vaata, mis saab, sest mulle nii väga meeldis. Ja lõpuks, noh, ma ei tea, ma kuidagi jällegi tegin selle jällegi endale plaani ja minul nagu otselt ei ole olnud, et ma nüüd, ma ei tea, annaks alla või mis iganes, et kuna ongi nagu muusika on üks nii suur osa minu elust, et siis ma nagu väga nagu ei ole selle peale mõelnud, et jah, ja mingi teist asjadega, no YouTubega oli eelmine aasta, noh, eelmine aasta ma väga ei viitsinud lihtsalt tegeleda omad mingi personaalsed asjad olid ka nagu elus, mis toimusid ja siis ma nagu väga ei keskendud sellele, aga nagu noh, ma olen kunagi sõike otselt nagu alla andeha vend olnud, et ma saan aru, et see ei toimi siis ma olen see, et okei, see ei ole minu jaoks sinne. Aga ikkagi, kui mingi asi mulle meeldib ja vahepeal on raske, siis ma olen ikkagi tavai surun silmad kinni, käed rusikasse ja see ikka paned nagu edasi, et kuni siis mingi hetkeni, kui lähebki nagu paremaks saata. Et ma ei tea, ma sellised allaandmishetki on kindlasti olnud, vaata, et alati raske ega ei saagi lihtne olla, aga ma ikkagi olen suht straightforward oma nagu eesmärkidega olnud ja see, ma arvan, on aitanud mul nagu edasi minna ka. Millega motiveerid ennast nii-öelda nagu straight line edasi minema, et on sul mingid kindlad nipid, cheatid, kuidas sa seda nagu enda jaoks siis nagu teed? Ma austasin, et tea, kus ma motiveerin ennast nagu varem ikka olidki, ärkad seal varem üles hakkad blablabla mediteerima ja kõik see on ja eks see nagu ma arvan praegu ka ikka aitab, et aga minu jaoks on praegu see, et kuna YouTube nagu niimoodi huugab ja hästi palju inimesi on taga vaata, et siis nagu see mind kuidagi nagu motiveerib, et ongi, et kuna nii paljud inimesed ootavad, nii palju annavad tagasidad ja ülipositiivsed tagasidad, no siis nagu, noh, ega palju otsast ei olegi vaja vaata, et sa mingil määral väärtustama seda, mis sul on ja siis sa näedki, et okei, inimesed on actually sinu selja taga, nad toetavad sinna, siis see nagu mind pushibki kõike neid videoid ja asju tegema, et ja veel nagu suuremalt asju ajada, et ma saaks veel rohkem, veel paremat, veel suuremalt seda nii-öelda meelelahutuspoolt tuua võtta. Et see on nagu minu nagu peamine motivaator praegu, et ja no pluss see, et nagu lihtsalt mulle nagu endale meeldib seda asja nagu ajada ja selle mõlu sees, mõlu keskel olla vaata ja siis see on nagu mu, mis mind praegu motiveerib ja no eks motivatsiooniga ongi see, et kui on mingi erinev aeg, siis erinevad motivatsiooni nii-öelda allikad ka, et vahepeal ongi see, et sa värkadki varem, lähed jooksma, mediteerid, yeah, today is the best day, miks juke jutt, vahepeal see ei toimi, siis sa pead muud moodi kuidagi kohanema, et jah, aga praegu ja minul on nagu see, et pigem kõik mu nii-öelda toetajad, fännid ja kõik inimesed, kes kirjutavad nagu see on mu süke, mis viib mind edasi. Kas on ka mõned mentorid, kes sind nii-öelda nagu suunavad või keda sa nagu jälgid või kes sind nii-öelda nagu tagant lükkavad? Praegu otselt ei ole. Ma varem, noh, kui ma enesearenguga tegelesin, siis ma ikka lugesin need raamatud, et mul olid kõiki Tony Robbins ja Peep Vain, siis ma isegi olen Robert Kiyosaki ja Kim Kiyosaki kohtunud, kõik, kes siin, noh, kõik mingid, kes siin Tallinnas on käinud, mingi enesearengu, mingid need koolitused, et Roland Tokal on siin korraldanud hästi palju, vaata edu akadeema asju, kes siin Inglismaal isegi Tony Robbinsin sellel kursusel, see, mis see Unleash the Power Within, mis ta oli,
Ja et selles suhtes need olid mingil määral, noh, kui sa võid need mentoriteks kutsuda, nagu süksid, kes nagu motiveerivad siin nagu elulises mõttes nagu tegema asju. Aga kuna, noh, ma ei tea, ma kuidagi sain nagu, mingi et ma tundsin, et ma sain nagu piisavalt ja ma lihtsalt ajasin oma asja ja praegu nagu, ma ei teagi, süksid mentorid, kelle ma olengi, kuule, et ma tahaks seda, toda, et mul otsalt ei ole, et pigem on sellised inimesed, kelle ma koostajad rohkem teine, kes nagu omakorda ka mind motiveerivad tegema, et kui sul on nagu hea tiim taga, kellega nagu asju ajad, siis on nagu ka, vaata, see ongi nagu kind of nagu selline mentori eest on ju, et aga no ma ei tea, ega ma ütleks, et nüüd kunagi tulevikus seda vaja oleks, et need on kindlasti, kui keegi siin nagu on targem vend, kes veel igas mõttes kuskil nagu aitab sul areneda ja kuskil kaugemal veel jõuda, et siis why not, vaata, et võibolla ka ma ise kunagi siis ma ei tea, küsin kellegelt, ma ei tea, abi või nõu või mis iganes, et aga praegu ma lihtsalt ajan oma tiimiga asju ja mul otsalt nagu ei ole nagu sellel keskendunud. Aga näiteks sinu vanemad, kas sinu vanemad on ka, kuidas nemad on kõike sinu tegemisi nagu nii-öelda nagu suunanud, on nad pigem nagu skeptilised vaatad, et kruttal treier on nii palju puid pane või kuidas? Mul on ainult ema ja mu mams on nagu sellestus fan number üks, nagu see on nagu ilmselge. Et alati esimene inimene, kes vaatab mu videoid ja noh, tänu temale ma üldse teen kõiki asju, mis ma teen, on ju kõik see samused muusikakoolid, sport, on ju mis see tantsimine on ju, mis mul oli kunagi, on ju et nagu kõik on nagu tänu temale ja tema on kindlasti vaata fan number üks, nagu mõtlesin aga selles suhtes ei muidugi, vaata emad on ikka noh, või vanemad üldse on ikkagi vahepeal on skeptilised, on ju on võibolla, et kuule et mine seda safe rada pidi et tahaks ikka, noh, nad tahavad, et sul pojal või tütrel oleks nagu turvaline, ja selles mõttes ongi, kui meid õpetatakse, et vaja mine ülikoolide ja seda, et siis ongi nagu turvaline, aga noh, ma olen sõike rebel olnud suht enamus ajast, et ma lihtsalt olin, kui ma kooli lõpetasin, et siis ma olin, et kuule, et ma proovin seda mussi vaata, seda mingi, no ma ei tea vaata, aga okei, et eks ta nagu, noh, ongi see, et nagu tahab, et ma midagi nagu teeks ikka sellest seifimata, aga ta saab aru, et kui ma nagu proovin midagi uut ja no, seda teab, et kuidas ma ei tea tööd teen, aga ma tahan midagi, siis ma reaalselt nagu ikka üritan seda ära teha, siis ta nagu annab mulle võimaluse ja ta ikkagi alati toetab, et kui mul kunagi alguses seal mingit raha ei olnud, mingi asja, mingi muusika, mingi asja peale, siis aitas välja, et ja no selles suhtes ta on ikkagi jah, alati toetanud ja ükskõik mis, et ja no praegu ka YouTube'i ka vaata, et vaatab, alati on esimene, kes vaatab videoid ja noh, et kui praegu on nagu nii suur vaatajaskond ka, et ikkagi ütleb alati, et ole ettevaatlik vaata ikka, et ära ütle midagi lolli, pärast saad vastu päid jalgu, ma mingi chill, mul on kõik läbi mõeldud, nii et ära põe, et selles suhtes jah, aga jah, ta on nagu kõige suurem toetaja, et isegi kui ta nagu vahel skeptiline on, ta ikkagi nagu surub silmad kinni ja aitab edast välja, kui on vaja. Praegu me oleme jah rääkinud nagu väga palju sinu nagu toetajatest, aga kui rääkida ka nendest sellistest heiteritest, kui palju sa neid nagu enda ümber üldse nagu märkad või kommentaariumites või kas sa üldse märkad neid või kuidas sa nendesse suhtud? Tead, mul on väga jopanud sellega, et mul austades ma ei ole väga tunnud seda nii-öelda neiti sõimu maailma ja noh, eks ikka vaata, alati mingi kommentaare on ja kuskil midagi kirjutab, kuskil kellegil on kobiseda vaata, aga sellises, et nagu massiliselt vaata, nagu mõned on siin saanud, et sellist asja mul õnneks ei ole. Eks nagu ma ei saa nagu rääkida enda kogemusest, et nüüd ma olen mingi interneti küberkiusamisega, mis iganes kokku puutunud. Ja pluss ma olen nagu, ma ei tea, laps saadik igast mingit kiusamisi, sõimamisi, süksid asju läbi elanud, eks ma olen nagu mingil määral enda paksu nagu noha kasvatanud, et isegi kui nagu mul on praegu midagi öeldeks, siis ma olen siis nagu, noh, okei, ta vajub väga, väga äge. Et see nagu kuidagi, jah, ma, eks siia ma nii, jah, kirjutatakse vahepeal mingid asju, aga seda on nagu väga, väga minimaalist, eks kui me ongi, kui sul on mingi 500 kommentit videol, sul on võibolla 480 kommentit on head, võibolla isegi rohkem ja 10 on siis nagu süksed, kes on mingi, loh. Noh, et nagu sellest on see nagu lambiteema ja kõige suurem asi, mis ma olen õppinud nagu ja näinud, et
mitte keegi ei tule sulle päris elus ütleb mitte midagi, keegi ei julge mitte midagi suruda nagu, isegi kui mingi vend nagu üritab suruda sind, siis see ka ei tule üldse välja. Ja nagu netis on kõik, vaata, lihtne teha, kirjutada, öelda, komment ja send teha, mis iganes. Aga päris ei ole mitte keegi tulla. Mul ei ole mitte ühtegi korda ja ma tean, et teistele ka, kes mul on rääkinud päris palju sellest teemast, et sul nagu reaalselt nagu mitte keegi ei tule sulle mitte midagi ütlema. Nagu see on täiesti suva, et okei, võibolla inimest räägid seljad, aga kui sa oled kuskil ruumis, bla bla, aga nagu otsenäku sul keegi tule ütlema. Nii et seda enam ma nagu ei pööra sellele asjale tähelepanu. Aga noh, aga selles mõttes konstruktiivne kriitika, see on ka oluline, vaat, et kui keegi midagi ütleb, et nii või nii ja nii võiks teha või see ei sobinud, sest et see oli halb, aga seda võiks niimoodi paremini. Siis ma ikka kuulen, et ma olen, et avai tänks, tore, et sa viitsisid nagu aega panustada, et minu asja nagu paremaks teha, et väga äge. Et seda ma võtan alati kuulda, see on nagu positiivne. Et, aga jah, nagu hei, sükseid eiterid, ma ei tea, et mul oleks. Ja kindlasti on nagu, aga mina vähemalt ei tea neist mitte midagi. Kas sinu jaoks pigem need heiterid on nagu head või halvad sinu jaoks? Et mõne inimese jaoks on pigem need heiterid need, kes nii-öelda nagu actionid tekitavad ümber selle inimese, mis omakorda on tegelikult nagu mõnes mõttes hea. Et kuidas sina neid nagu võtad, kui rääkida rohkem nagu sellest sotsiaalmeedia teemast või sedasi või pigem sai keskendusele üldse? Kas on head või halvad? Ma ei teagi, nagu sellest, siis mul on savi ja tegelikult on ju, ma ei lase väga nagu mõjutada üldse sellest, et kes nüüd mida ütles, on ju. Aga selles suhtes, kui on nagu, ma ei tea, mingi sõike, võibolla mingi tuntum nimi või suurem tegelane, kes midagi ütleb ja arvab, et ma ei saaks sellega hakkama, siis ma olen küll, noh, siis ei ole otsalt nagu heitimine. Aga kui keegi nagu kõhkleb minu võimetes oskustes uskudes, siis ma olen see, et okei, okay, I'll show you, nagu ma näitan sulle, et milleks ma nagu tegelikult võimeline olen. Aga no see ei ole otsalt heitimine ja nagu ongi nagu selles suhtes, et ma räägin, et minu jaoks nagu kui keegi hakkab mulle kuskil puid panema, et ma olen siis, no tore, et said välja elada, et ja et sa raiskasid oma aega minu asja minu videol kommenteerida, et tore, aga ma väga ei keskendu nagu nendele. Kas sul on ka olnud näiteks mõne sellise tõsielustaariga või avaliku elu tegelasega mõni piif või on mõni lugu äkki sellest nii-öelda valdkonnast rääkida või sul ei ole olnud sellised piife? Ei, mis just oli siin iljuti nagu, eks ikka nüüd vaata ka ikka vahepeal mingid tekivad, kes no enamasti ikkagi inimesed on suht nagu võtavad hästi vastu ja nad on kohe positiivsed ja nad võtavad kõik chillilt aina. Lihtsalt siin vahepeal Brigitte solus mu peale kõigi, noh, mina seda otsa nagu, ei tea, mingi piifiks ei nimeta, aga nagu me ei tea, tundus, lihtsalt läks vist niimoodi selle alla vaata, et see oli sõike huvitas seik, et mis lahenes üldse niimoodi, et ma tantsin bachatat, ma ei tea, mis selle vist kõige, et kui küsida, et mis 2020. Aasta kõige veidram tüli oli, siis ma arvan, see oleks üks top nominentidest, et aga ja nagu aga ma räägin nagu maatselt ma ei ju ei nagu ei taha kellegi lootsed halba ja ma ja ise ma hakkan veel vähem kedagi nagu heitima eriti avalikult või noh et kui keegi midagi väga debiilselt teeb enne et siis muidugi siis võiks nagu sõna võtta ja veits nagu olla et kuule millega sa tegeled vaata aga ma ise nagu avalikult ka teen nagu niimoodi nagu ilma põhjuseta nagu suruma ei hakka vaata ja noh, ma ei tea, eks mul ongi siuke üks see seik oligi ja see oli ka siuke oma siuke naljakas veits ja ega muud nagu väga ei olegi olnud. Kas ta on sulle kuskile lähedal ka tulnud, ütlen midagi, et kuule ja... Ma ei ole näidki teda enam, nagu pärast seda videot, mis oli, et ma ei ole näidki teda vist kuskil niimoodi, et ma oleks nagu, no otsa nagu face to face, et aga ma ei tea, ma räägin, mul nagu suht suva, et see oli sõike naljaks olukord, et mul nagu väga ei kõiguta see teema. Kui tulla näiteks selle teema juurde ka veel, et rääkida no, sinu nagu sellistest tulemustest ja tegelikult eesmärkidest, siis sa oled tegelikult päris palju saavutanud. Et My Hits Awardsi sa võtsid ära,
YouTube'is 156,000 jälgijat, ma juba täpselt täna vaatasin. Ja nii edasi, siis kui küsida, siis tegelikult mida mina tahan teada on see, et millised on sinu nagu järgmised nii-öelda eesmärgid, et mida sa veel tahaksid saavutada, mida sa veel ei ole nagu suutnud veel teha, et mis sinu järgmised siuksed ettevõtmised on? No selles suhtes alati on see, et alati tuleb, isegi kui on mingid eesmärgid täidetud, siis mitte kunagi ei saa need eesmärgid täidetud, et alati on mingid suuremad asjad ja alati tahaks rohkem ja paremini ja kõvemini, et selles suhtes, ja, aga ma ei tea, mingil määral on mul see, et ma olen, ma ei tea, kuidagi endale mingid hästi mingi suured eesmärgid pand, mille, mis isegi võibolla isegi kunagi ei täitu ka, aga samas see on nagu see, et nagu see aitab mul nagu edasi minna asju teha ja mõeldes sellele, et see on mul taga, et mul on siuke veider see, et nagu kuna ma olen ise Jõgevalt pärit ja siis mul on no, kõik asjad, mis ma nagu praegu teen on tänu nagu sellele linnale, tänu sellele nendele kohtale, kus ma siis käisin seal tegin ja möllasin, siis ma nagu mingil määral tahaks kunagi tulevikus midagi siis nagu vastanda ka, et seal kasvi kuidagi ise panustada seal mingisse, ma ei tea, seal spordikeskusesse, kooli, muusikakooli, ükskõik mis nagu vaata nagu suuremalt üles ehitada. Et see nagu siis, et see oleks nagu siis minu panus tagasi nii-öelda sealt, kus ma tulin nagu. Et see on siuke suurem. Ja no ma ei tea, veel on mingid siuksed võibolla personaalselt siuksed suured mingid asjad, mingi, ma ei tea, tahaks, ma ei tea, kunagi mingid parfüümi teha või mingi oma kohvi brand või no mis iganes või no, et sellised nagu suht siuksed täiesti auktuleviku asjad, mis nagu võibolla ei pruugi kunagi täituda vaata, aga nagu ma tean, et mul on need suured eesmärgid, siis ma saan vaikselt niimoodi samaaval nagu nendeni nagu küündida. Et jah, et aga noh, ei tea, võtab palju see aega, võtab kunas sa selle ära teed nii, et, ja kui üldse ära teed. Et aga tähtis, et noh, vähemalt on vaata kuhu suunas nagu liikuda. Oskad sa ehk ka öelda, et kuidas sa plaanid neid eesmärke nagu täita, on sul mingi noh, kindlad ideed, et ma pean ikka selle ära tegema näiteks, et ma pean sealt natukene pigistama ja sealt või... Ei, ma ei tea, et selles on maal, kui ma teen nagu eriti, noh, praegu ka on ju muis YouTube, nagu kui ma teen, siis ma teen ikka nagu sajaga ja siis sealt nagu liigub edasi on ju veel ja siis noh, iga asi, mis sa teed on ju, et ma teen nagu seda... Noh, full on ja ma keskendun täiega sinna, ma panustan täiega aega sinna. Ja selles suhtes ma mingil määral on see aasta rohkem õppinud, nagu, et tuleb elada kind of päev korraga. Eriti minu elustiili pool, sest ongi, ma ei tea, et kui siis ma mingi video ära teen, et ma ei tea, kuidas mul nüüd siis, kuidas rahvas vastu võtab, kuidas, mis meede sellest kirjutab, kes solvub, kes ei solvu, kes haibib mind kuskil üles, mis võibolla avab kuskile veel uksed kuskile muusse kohta, et ma mingil määral lähel on viimasel ajal nagu siuke päev korraga, eks vaata, mis saab pärast igat videot ja ma väga praegu nagu niimoodi nii-öelda kaugele mõtle, kuigi ma olen, samas on eesmärk, mul on alati nagu siin olemas ja ma tean, et nad on olemas, aga sellest ma pigem olen tavai, et ma iga päev annan endast proovin nagu full on anda, full maksimum. Ja kui sa niimoodi iga päev teed, siis lõpuks sa kuidagi vaatadki, et juba oled lähemal sellele mingi eesmärgile, mis sul oli mingi suurem eesmärk. Me oleme rääkinud siin muusikast, YouTubeist, aga räägiks ka natukene nagu spordist, et tegelikult sa oled ju spordi inimene, Tartu Tammekas sa tegid siin natukene nii-öelda Ja, noh, nii-öelda, jah, mängisid jalkad. Mis sinu spordigeenides saanud on? Et enne sa mainisid, jah, et mängisid tennist, oled mänginud, aga mis on jalkageenides saanud? Ei, no, jalkaga ma olen terve elu tegelenud. Ja see oli ka kohe esimene asi ja ma nagu ikka iga kui alustad jalkaga, siis tahad jalgpalluriks saada, aga ei saa mingi ette saad aru, et siin on okay, see mingi juba läinud rong. Mitte, et ma nagu, tegelikult ma enda arvates vähemalt olen suht decent ja suht hästi on ikkagi läinud. Aga lihtsalt see nagu realistlikus mõttes ma olin, et okei, okay, ma ei tea, et kas ma enam tahan nagu sinna poole püündida. Ja siis oli see, et kui ma siis, no miks nii ägeval suht pikalt on ja siis ma tulin Tammekasse ka, aga siis kui Tammeka ajal mul hakkas nagu see muusika värk hakkas rohkem nagu käima,
olid mingid esinemised, mingid suksed asjad vaata ja siis ma ka nagu kuidagi hakkasin mõtlema, et okei, okay, et suht raskeks läheb juba, et tegelikult ma võiks nagu, siin mul on päris palju projekte, mida lõpetada, et võiks nagu sellele keskenduda, aga ma ei saa, mul on trenn, nagu pärast trenni ma olen väsinud ja ma viitsi teha, et see nagu sõike hakkas juba see segama üksteist ja siis ma lõpuks, kui joeg läbi sees, ma sõin, okei, okay, et ma mingil määral peaks nagu valiku tegema, et kas ma siis ajan palli taga enne siin veel mitu aastat või siis ma reaalselt keskendun oma asjale ja proovin nagu sealt täiega panna vaata, et ja no ma mõtlesingi, et okei, davai, et võta muusika. Aga siis nagu ongi sellega nagu jalka nagu see kuidagi see pisik või mis iganes, ma ei tea, mida kadus ära see kuidagi excitement, et võibolla ja siia ma olen siuke meh väga nagu ei viitsi ja eks ma ikka üritan vahepeal, aga ma ei tea, kuidagi on see nagu kadunud praegu, on ju. Ja aga sellest ma olen igasta muid asju ka teinud, ma ju alustasin nüüd võistlustantsuga, siis samal ajal paralleelis mul oli jalkaini, siis ma käisin vahepeal tennises, on ju, kui ma 13-14, siis ma käisin saaljokis, kickboksis, igal pool nagu selles mõttes proovinud asju. Ja siis nüüd, kui me USA's olime, siis ma... Oligi see, et kõik, noh, jõusaalis ka ma olen nagu ikka tõsiselt võtnud alet, noh, seda enne ja siis kui nüüd see aasta oligi, kui me seal USA's istusime, siis ka kõik asjad pandi kinni vaata ja meil on mitte midagi teha, ma olin sõbraga seal ja siis meil ainuke asi, mis lahti oli teinise väljaks, ma olin, no okei, okay, davai, et polegi 10 aastat mänginud enne juba sinna, et võtsime reketi kätte ja siis käisime igapäev mängimas ja siis nagu ongi see, et sealt tuli jälle see tuhin peale, et okei, okay, tennis ja siia maani nagu on, noh, mängime, meil on käinud trennides praegu ja et suht selline pulle nagu sellist aega meelde tulatud ja sai nüüd mängu no selle mängu tunnetuse ka sai tagasi vaata, eks nüüd on eriti lõbus mängida. Aga lähiajal siin kuskil võistlemas näha. Juba võistlesin ja isegi võitsin turna, mingi turna meil oli. Aga sellest ma ei tea, ma siin mõtlen, et äkki kuna tegelikult suht paljud Eesti nii-öelda siis kuidas avaliku elu tegelased või siis mida kuulsused aina, et siis nad mängivad tennist ja siis mõtlesin, et äkki kunagi siin võib mingi turna teenises korraldada mingi kas hea tegevus jaoks, mis iganes. Aga see on siuke veel peab mõtlema, et kuidas ja mis. Ja tennis on siis ainuke või mõni... Praegu jah, tennis jõusaal ja siis vahepeal kui juhan, siis jalkat nagu. Praegu vähemalt nagu. Et noh, vähemalt hea on, et sa mingi spordiga ei tegeled. Et... Jah, ei seda nagu nii muidugi. Et endalgi kassib ära, kui vajal istud mondid terve päev, siis seal on liigutanud, siis sa mingi hetkuled, et peaks nüüd homme päris kõvasti trenni tegema. Et jah. Kas on ka mingid nagu sellised teistsugused nagu kindlad asjad, mida sa nagu igapäev teed peale nagu sportimise, enda nagu füüsilise keha nagu mõttes toitud sa mingi spetsiaalsed, teed sa mingid erinevad muid harjutusi kodus, joogat, mis iganes, et ennast nii-öelda vormis hoida või nagu aktiivselt või? Ei, ma tavastan see, et kui ma mingi ärkan mis iganes, et mis mul nagu keha lahti äratab üles, on lihtsalt mingi sõike väike venitus, on ju, et see kuidagi kohe tõmbab veits värskemaks ära ja noh, toitumisega on see, et ma olen ka ikkagi, kui jõusaalik ikka on siuke periood, kui sa hakkadki vaata tõsisemalt tegelema, siis sa hakkad mingil määral õppima, mida see endale kehas nagu sisse ajad, on ju. Ja siis sa hakkadki ikkagi tead neid makroasju ja kuidas ja mis kunas süüa, on ju, ja mis on valk, mis on süsivesik, mis on rasv, nii et sa tead, siis sa vaatad mingit toitu, et sa umbes juba peast tead, et mis seal on ja nagu need toitaine väärtused on. Nii. Ja sellest nagu toitun ma ikkagi nagu, ma arvan okeilt, et ma tean, mis ma nagu söön. Ja, aga noh, praegu ma olen nagu veits chillim, et ma mingi periood oli see, kus ma ikkagi kõike kaalusin ja kõike nagu ikka panin väga hullu vaata. Aga praegu lihtsalt on see, et ma ei viitsin, lihtsalt nagu ma pigem naudin, vaata, ja olen nagu, noh, et nagu seda kartus mul ka, et ma peaks kunagi nagu veits nagu suuremaks minema, et noh, et mul alati ikkagi, noh, teedki sporti nii palju, et lihtsalt ei ole võimalik nagu. Aga jah, et selles suhtes ma nagu midagi nagu erilist ei tee, jah, lihtsalt üritan, vahepeal mediteerisin, aga see on ka siuke, et vahepeal on, vahepeal ei ole, et ja noh, see ka ei ole asi võibolla nagu kõikide jaoks, on ju. Aga ei, ma püüan jah, siuke ikkagi venitada ja olla veits kohe üles ärgata kuidagi ja siis juba asjadega tegeleda.
Kui teha selline väike teemavahetus, siis tegelikult ma küsiksin sinult seda, et kui mõni meie nagu vaatajatest vaatabki, et tead, kurat, et Andreia, sa oled kurat ikka kõva mees, oled ikka kaugele jõudnud ja nii palju saavutanud, siis oskad sa öelda äkki, mis on nagu sinu edusaladus või selline nii-öelda nagu võti, mida võiks iga inimene teha, et ta kuhugi nagu jõuaks, et no näiteks võtamegi sinu enda teemad, et kas muusika või siis YouTube, siis kui mõni inimene nüüd tahabki alustada täna ja jõuda nii kaugele kui sina või isegi kaugemale või mis ta nagu tegema peaks selle jaoks? Ma arvan, et lihtsalt esiteks tuleb kõigepealt aru saada, mis sa nagu teha tahad, et ei saa päris minna vaatada, et oh, või noh, kasvõi kui vaatadki, et oh, ma nüüd YouTube'is teen siin asju ja täiega palju vaatamise, hästi palju mingi diile, oh, nii laha elu, et siis pärast hakkad tegema seda sama asja, mis mina tegin, siis saad aru, et kuule, et see ei tee mind õnnelikuks, see on sõike veits, et sa ei saa nagu kellegi teise järgi elada, et sa reaalselt peadki endale leidma selle, mis on nagu sinu jaoks vähemalt tundub õige, vaata, et ja siis sealt nagu edasi hakata ajama ja siis on, ja kui sa nagu selle oled enda jaoks leidnud, ma arvan, et siin on nagu klassik vana tõde, et tegi seal noh, palju muud ei ole, et lihtsalt on vaja rõvedalt tööd teha ja nii rõvedalt niimoodi, et sa lihtsalt istudki päevad läbi, sest mina mussiga täpselt samamoodi istun päevad läbi, mondiga ka tegelikult ikkagi mondid päevad läbi ja lihtsalt tuleb rõvedalt tööd teha, kui klišee ja kui mõtetud ka see kõlaks, aga nii on, sest et tegelikult mingit otsest shortcut ei ole ju. Ja samas on ka, noh, tuleb, ma ei tea, inimestega suhelda, kontakte teha, Eestis eriti on ju, tutused hästi palju loevad on ju, mitte et nüüd sa lähedki inimesi ära kasutama ja mis iganes, et ikkagi ole normaalne inimene, aga sellest suhtes, kui sa mingid inimesed tead on ju ja sa saad nende kästi läbi, siis ikkagi see kuskil pushib edasi on ju, siis on vaja õnne muidugi õigel ajal õiges kohas olla ja siis on ka see, et lihtsalt tuleb asju teha. Ja eriti alguses, et pigem kõikidel asjalt, vai teeme, et sa ei tea nagu iial, millal mingi asja võib nagu tagasi tulla. Muidugi võib tagasi maksta ka halvas mõttes, aga samas võib ka positiivselt tagasi tulla. Et ongi see, et mingi teed kunagi mis iganes asja ära aine ja paar aastat hiljem sa oled, okei, et tänu sellele, et sa tegid seda, oled sa nüüd siin. Aine. Et see kas võib täiesti väike asja olla, et alguses lihtsalt peab tegema. Ja kui sa oled juba kuskil sinna faasi jõudnud, et kuule, et tava, et mul mingi asja huugab ja kui on mingi teemad, kus pakutakse midagi, siis sa oled nüüd kuule, et jah, okei, ma pigem ei tee seda. Aga alguses lihtsalt tuleb rõvedalt tööd teha, suhelda inimestega ja noh, lihtsalt igal pool käia, igal pool asju teha, mida rohkem seda parem. Ja ma arvan, siis lõpuks sealt on see, et Siis tuleb ka see, kus sa hakkad aru saama, et okei, mingi asi mul siin käib, mingi asi huugab, midagi actually toimib ja midagi ma olen õigesti teinud. Ja alati, kui sa oled midagi valesti, saad sellest õppida ja mida rohkem sa vigu teed, seda parem kaavata. Et siis sa nagu õpidki rohkem. Aga ma arvan, et need on sellised minu soovitused, mis ma võibolla nii-öelda alustavale ükskõik kellele soovitaks. Ja kõik need asjad kehtivad ükskõik, mis seriaalel nagu. Ei, seda küll. Ja see järjepidus on ka hea, vaata, mis on... Nüüd ma olen kuidagi endale selle saanud, ainu, kõik ma olen iga nädala üritanud teha videoid, ainu, ma üritan nagu postitada ja aktiivne olla. Sest et ongi, kui sa kui inimene teab, et sul on näiteks mingi iga pühapäeva mingi video, ainu, siis ta ootabki seda reaalsta vajad. Ma sätin, teen oma mingi graafiku, kas või selle järgi nagu juba valmis on. Et selles suhtes järjepidus on jah, nagu üks olulisi asju. Varem ikkagi jah, oli probleeme vaat sellega, et ongi sa teed ära, sul mingi asja huugab, siis sa kuu aega ei postita, siis tuled tagasi, siis on jälle alustad põhimõtteliselt otsast peale ja kõike, et ikkagi tuleb jah nagu sõike järjepidev olema, sest vaat ongi, et inimesed nagu, kui sa teed asju nagu, või sinu töö sõltub teistest inimestest mingil määral, et näiteks nemad vaatavad siin või nagu mis iganes, siis sa pead ju kogu aeg nagu pildis püsima ja inimesed mingil määral unustavad suht kiiresti enju ja ongi, kui sa mida rohkem sa neile nagu toodad mingit asja, seda noh,
seda rohkem nad sind ka ootavad ja seda rohkem nad sind väärtustavad ka. Aga järjepidevus ka kindlasti, et ongi, et sa ei saa lihtsalt ühe asja ära teha, lihtsalt mine kaduda kuskile, nii et peab sajaga nagu kütma, sajaga edasi andma ja nagu kogu aeg seda teha ja kogu aeg midagi postitada ja mida üles laadida, ükskõik, kes sa on mingi influencer, mis iganes, et kogu aeg lihtsalt pane midagi üles, tee midagi, et see on nagu point. Sina oled enamasti jah keskendunud nagu selle YouTube'i nagu teemal, aga kui järjepidal sa nagu teiste nagu sotsiaalmeedia platvormidel nagu enda arvates oled, et kas sa nagu sinna paned ka pigem nagu rohkem seda nagu effortit sisse või pigem on YouTube see ikkagi nagu see esimene, milles sa kõige rohkem panustad? Noh, Insta on mu nii-öelda siis teine see allikus, kus ma nii-öelda siis, kus mu põhi need jälgeskond on, nii, aga mida seal lihtsalt ma väga palju feedile ei postita. Ma storytan vahepeal ikka, aga see ongi enamasti ka mingi YouTube teema on, et ma väga ei ole üldse selline, kes nagu ma ei tea, kuskil lähen sööma ja siis teen mingit story ja või ma kuskil kellegi istun, et ma olen koha hakkan siin telefoniga lehvitama, et ma nüüd teen seda, et vahepeal ikka on okei, lihtsalt ma nagu vahepeal, noh, lihtsalt naudid hetke ja see oled, siis pärast mõtlen, noh, okei, tegataks nüüd lihtsalt mälestus jaoks teha, aga noh, nii see selleks saata, et aga ja Insta on selline lihtsalt ma arvan, kus ma siis nagu suhtlen rohkem fännidega, siis ma saan seal nagu chatida ja siis annan mingid infot teada, mis toimub, millal YouTube video, mis iganes, et ma nüüd mondin, ma teen seda, muss ja mis iganes. Facebook on ka sõike ja muud asjad, TikToki, ma lihtsalt kasutan seda, aga ma ei ole nagu seal TikToker ja selles suhtes. Ja Snapchat, noh, seda väga ei kasuta ja siis muud asjad, noh, see on juba, aga põhimõtteliselt põhiline ikkagi YouTube ja Instagram. Mm-hmm. Okei, okay. Vanasti ma vaatasin, et sa olid ka kõva Twitteri kasutaja, viite ikka nagu... Ja, vahepeal oli mingi periood, jah, mitte väga... et ma ütleks, et ma oleks nagu päris iga päev istusin Twitterist, ma isegi follow ühtegi inimest seal Twitteris, aga midagi ma vahepeal postitasin, isegi seal oli mingi draama vahepeal, et vahepeal ma olen ikka nendesse draamadesse huvitaval kombel sattunud, aga Twitter on tegelikult jah, sõike päris pull ja tegelikult hästi underrated ka, et seal tegelikult seal tihti peale, kui sul mingi head viit on, et siis nagu seda nähakse rohkem kui, ma ei tea, seal mingi Insta pilti või Insta storyt või isegi YouTube videot, on ju. Et seal võib ikkagi väga suureks minna ja see on väga underrated koht. Mm-hmm. Okei. Okay. Mis ma veel teada tahan, on see jällegi, et kui palju on sinu elus neid nagu sellised olukordi olnud, kus sa oled ikka nagu väga kõrgelt ja väga valusalt nagu läbi kukkunud millegis? Ja kuidas need nagu olukorrad või need asjad on siin nagu õpetanud või kuidas sa nüüd oskad neid nagu sellised asju võtta? Et ja kui palju ja kas üldse on nagu neid läbikukkumisi nagu olnud? Ei, no see on, ma arvan, iga asjaga käib see, et kõik see edu on ju niimoodi, su käib üles alla, vahepeal seisad. On ju. Või no alguses on alati see, et lähed niimoodi, on ju, siis on lihtsalt seisad niimoodi, siis läheb korraks üles, on ju, siis läheb alla, on ju, et see on igas asjas niimoodi vaata ja mul on täpselt samamoodi olnud, et võibolla minu sõike, noh, alati muidugi mingi personaalne elu ka vaata aitab kaasa sellel, kui tuleb mingi downfall, on ju. Aga võibolla mina, mis mina ise olen õppinud, on see, et kui mul see 2018 maihits oli, siis ma olin see, et vahe sul oli suur hype taga, on ju, kõik ootas sult videoid, on ju, ja nüüd inimesed rohkem jälgisid ja teadsid, on ju, võibolla, kes sa oled, on ju. Ja ma kuidagi nagu ei kasutanud seda ära ja siis ma olin suht sõike passive, on ju, väga ei teinud YouTube'is enam midagi ja siis tulid oma personaalsed jamad, siis oledki seal täitsa augus, on ju. Ja siis nüüd ongi see vastupide, et nüüd tänu selle, et ma olen seal kogemus olnud, on ju, siis ma olengi, et okei, et ma ei lase enam sellist võimalust käest, on ju, et ma panin asja käima, nüüd mul asi see huugab ja ei ole see, et nüüd ma lihtsalt haistun kuskile minema, ma olen seda mingi kaks korda juba teinud, ma kolmandat korda sellist asja ei luba endale, et ma lihtsalt ongi, et ma noh, kütan sajaga edasi ja lihtsalt teen nii kaua, kui ma saan seda teha ja nagu mitte kuskile ka ja sest, et lihtsalt nagu ongi, et mingil määral annad nagu enda nagu mängid chansid kaardid maha vaata, et kui sa lihtsalt jätad kõik pooleli, et sellist viga ma enam nagu ei tahaks teha.
et jah, ja ma arvan nagu see ongi see, mis tänu sellele ka praegu YouTube nagu veel ikka normaalselt mul edasi kerib ja ma olen suutnud kuidagi veel rohkem seda edasi käima panna. Ja ta ongi puhtalt see, ma mõtlen, et okei, ma lihtsalt ei taha enam täpselt seda sama korrata, kui ma käisin nagu, kui ma lõpetasin ära ja ma tegelikult oleksin seda kõik ära kasutada ja ma oleksin juba ammu tegelikult midagi nagu suuremat teha. Aga samas mõtlen alati, et ikkagi nagu kõik omal ajal, et ju siis ei pidigi niimoodi olema. Ja siis see, mis praegu toimub, noh, ju siis ma siis veel tolla ajal ei olnud selleks valmis, praegu aga olen ja nüüd nagu siit nagu aina edasi, noh. Tead sa mõnda nagu müüti, mis võiks olla kõige levinum müüt, mis sinu kohta nagu räägitakse, mis ei vasta võibolla üldse tõele? Oi, ma ei kujuta ette, noh. Ma ei kujuta ette, ma... Vahe inimesed on, ma olen ülbe või ma ei tea, aga see on hästi vahe, hästi arva. Sest ma kuidagi, noh, võibolla räägin vahepeal, et nagu see tõevad, aga nagu... Ma ei tea, nagu sellest ma väga jällegi ei keskendu sellistele asjadele, et isegi kui on mul läheb lihtsalt kohe, nagu ma isegi kuulan, mul lihtsalt ei ole aega sellega tegeleda ja ennast mingi nii-öelda negatiivsega nagu kurssi viia. Aga müüti ma ei tea, jah, ei ole väga, ma ei tea, väga sellised asju enda kohta, aga ma ei tea kuulnud, et keegi midagi niimoodi räägiks. Et jah, pigem jään vastus võlgu selles osas. Tulles nagu meie podcasti teema juurde, mis on siis nagu tegelikult samm vabadusse ja räägib hästi palju nagu vabadusest, siis mis on sinu jaoks nagu vabadus? Kui sa oskad sellele äkki mingi definitsiooni öelda, mis sa nagu ise ütleksid? Mis on sinu jaoks vabadus? Ma arvan see, et kui sa teed asja, mis sulle nagu, mis teeb siin nagu õnnelikuks ja nagu sa ei mõtle üldse, nagu sa ei stressa, sa ei hiigista mingit mõtetud asjade pärast, et kui sa elad nagu stressivabalt rahulikult, et see on nagu sõike vabadus, et mõnus, et sa tunned, et see on actually asi, mis nagu sind edasi viib ja võibolla aitab kõdegi teist ka, et see, ma arvan, et see on nagu minu jaoks nagu see vabadus ja nagu ma olengi, ma ise, noh, kui ma praegu enda peale ka mõtlen, et ongi see, et mul on nagu hästi hea tunne seda teha, ma eks ikka alati on raske vaata ja ei peakski nagu kerge olema, aga see käib nagu asjaga kaasas ja aga ikkagi ma tunnen, et ma lihtsalt see on nii palju mul uksi avand ja ma tunnen ennast hästi üli mugavalt ja ma olen õnnelik, et nagu mul sellised, ma ei tea, inimesed toetada, mis iganes ümber on, ei, no. Ja lõpude lõpuks nagu see, et sa oledki selline stressivaba, sul on nagu kõik chill, kõik on hästi ja see on selline, mis tekitab nagu vabaduse tundevat, et sa ei pea mitte millegi pärast nagu iistama, et kui sa oledki kõik stressis, sa ei saagi kunagi vaba olla, vaata. Et ongi nagu sõike lihtsalt nagu chill, lihtsalt mõnus ja teed asja, mis sulle actually nagu meeldib. See on minu jaoks nagu selline hea vabaduse nii-öelda feeling. Sinu sõnadest on hästi palju läbipaista nii-öelda nagu fännid ja toetajad ja meeskond ennem sa mainisid. Kes on need inimesed, kes tegelikult on siin nagu aitanud edasi ja kellele sa nagu väga tänulik oled, kes noh, thumbs up, et no nii hästi on vedanud inimestega? Ei ongi nagu selles suhtes, et kui kedagi üldse kunagi näete, vaat, et kes on kuskile võibolla jõudnud omadega, nii et ega ta mitte kunagi seda üks ei tee, nii ja ongi kui tavaliselt mingi speech tehakse, vaata kuskil award asjadel, siis on alati keegi tänab kedagi, nii et see ongi nagu see põhipoint, vaata, et üksi ei saa juba mitte kuskile, et sul on ikkagi vaja mingid inimesi, mingid toetajad, mingid konsulteerijaid, on ju sõpru, kes millegiga aitavad vaata. Et minul ikkagi on nagu väga vedanud sellega, et mul on kohe algusest peale nagu mingid inimesed olnud, kes mind iga asjaga aitavad, on ju. Et ikkagi sina pead see algataja olema, on ju, et kui sa tahad midagi reaalselt saavutada, sina pead olema see, et tavahe, kuule, tahaks nüüd teha seda, tahaks seda teha ma ja see ja kui sa oledki teistele suudad seda nii-öelda ma tahan, et maha müüa, aga nagu lihtsalt ära rääkida, et mul on sõike visioon ja ma olen, nagu, mõtlen suurelt, et ma tahaks, ma tõesti usun sellesse, siis mingil määral teised ka nagu, ma ei tea,
kuidagi usuvad sind kui nii-öelda siis võib-olla sõpra või nii-öelda tuttavad on ja siis nad tahavad ka nagu sellest journeyst nagu osa võtta. Ja ongi, ma olen kuidagi suudnud alati nagu olla, et vahe, ma tahan seda tõesti nagu suurelt ajada. Ja ma olen tänu sellele nagu inimeste nagu aitanud ka mind ja igast mingit teemadega nagu vastu tulnud, et kas või mingi video asjad on ja või siis lihtsalt kui me kuskil mingi shootimine, et tulevad lihtsalt sõbrad omast ajast tulevad aitama mingit asju tassida ja lihtsalt seal olla ja vahepeal on ka, ma ei tea, ka mingit asjadega finansiliselt võibolla toetanud on ju, et see on ikkagi pluss noh, praegu nagu ka et nagu see, et hästi palju mingi ideedega et kui sul on mingi idee, siis nad lisavad juurde ja võibolla annavad sulle mingid süksed mõtteid, mille peale sa ise võibolla oleks tulnud on ju ja fännidelt samamoodi, et nemad annavad sulle mingit uusi inspiratsiooni asju on ju, et jah, et nagu, et inimesel üks inimene ei jõua mitte kuskile ja nagu ongi raske noh, raske kui sa mingit asja üksi ajad ja seepärast ongi ma olen, mul on lihtsalt nii haigelt vedanud, et sellised inimesed on olemas olnud ja ma olen üli tänulik nendele, kes on reaalselt üldse minu nagu journeyga nagu seotud olnud ja nagu aitanud mind ükskõik mis faasis. No. Mõni meie vaatajatest kindlasti nagu vaatab sinu juttu nagu selle pilguga, et jah, tegelikult need ongi klassikalised asjad, et millest me enamasti kogu aeg räägime, ongi meeskond, raskem töö, järjepidevus ja nii edasi. Aga mis mind nagu hästi nagu huvitav on see, et kuidas sina suudad kõiki neid asju nagu balansis hoida, et rohkelt sõpradega suhelda, oma tööd teha ja nii edasi. Kuidas sul see õnnestub? On sul mingid siukseid tippe, mis tegelikult võivad igal ühel nagu kasuks olla. Vana aja enne töö siis lõbu. No. Ma praegu ainult selle printsiibi järgi elangi, et kui ma tean, et mul on nüüd mingi video tegemata ja ma tean, et mulle mondiga nagu megalt aega, siis ma lihtsalt hakkangi kohe esimese asjana seda tegema. Kui ma vaatan, et okei, kell on mingi 10 ja näiteks, siis mul on mont veel poole, siis ma olen see, et kuuled, et ma okei, savi, et ma teen homme edasi, et ma lihtsalt teen lõpuni ära vaata, et ma ju siis täna peab siis nagu, ma ei tea, offerdama seda, et ma siis ei chilli kuskil, on ju. Aga selles suhtes, see on nagu väga oluline tegelikult, ongi, kui sa lihtsalt vahepeal ikkagi võtetki nagu, et nagu relaxid või noh, oled nagu chill, on ju, et ikkagi sõbrad on ka osa sinu elust ja noh, et eks me kõik taha ju kaugele jõuda, aga noh, kui sa kogu aeg nagu rapsida teed tööd ja unustad kõik inimesed sinu ümber ära, on ju, siis ka lõpuks on see, et sa noh, oledki mingi täiesti sa õnnetus üle mitte kedagi, kellega nagu jagada võib-olla seda rõõmu, on ju. Aga sellest enne töö siis lõbu, nii lihtne ongi, et mingi asi on, tee lõpuni ära ja saad järgmine päev chillida ja olla rahuliku südamega, et see on juba tegelikult nagu kooliajast ka, et ongi, kui sul on nagu kodude ilusti tehtud on ja siis sa tead, et sa võidki kuskil sõbraga nagu chillima minna ja nagu mitte midagi nagu praegu ei ole nagu muutunud ka. Eks ikka vahepeal nagu juhtub sellist asja, sellist ei fiili, oled raske, oled väsind, et aga ikkagi, noh, ikkagi enamas aega on see, et ikkagi töö on vaja ära teha ja siis kui on töö tehtud, siis saad olla nautida. Ja nagu see ongi põhiline, et saad nagu reaalselt nagu nautida ja olla, et sa ei mõtle, et nüüd mul on veel mingi siin 10 asja tegemata ja nüüd ongi, ei saagi sõpradega olla vaata, et kui kõik on tehtud, siis on endal ka chill. Tulles sellise finansilise teema juurde, siis küsimus siis selline, et milles see investeerib Andrei Sevakin? Ma investeerin ise endasse ja teistesse inimestesse, kes mind aitavad ja kes mu ümber on. Kui see, nagu selles suhtes mina otsaselt investeerimist võib igate pidi võtta, et sa investeerid kuskile aktsiatesse, fondidesse, mis iganes kinnisvarasse, et antud hetkel, no mul olid kunagi tegelikult mingid aktsiad isegi, aga ma müüsin maha, ma ei ole tegelenud väga sellega, selle poolega. Ja praegu on lihtsalt see, et kui mul miskit on, miskit kuskilt tuleb, siis on kohe, kas ma üritan midagi upgradeida, ma üritan kuskilt kedagi sebida, kes võibolla teeks midagi ära, ja lihtsalt nagu ongi, lihtsalt panustad kõik selle endasse tagasi, sest ma tean, et kui ma kõik see, mis mul teenitud tulu on, ma panen nagu enda alla, ma tean, et see lõpuks lihtsalt tasub ennast pikemas perspektiivis nagu tasub palju suuremalt veel ära ka ja ongi minu investeeringud on praegu nagu enda alla ja siis nende alla, kes siis
no põhimõtteliselt oma tiim, et siis, et me saaks nagu veel rohkem nagu areneda. Et aga eks kunagi hakkab, ma arvan, mingi sellise asjalikuma asjaga tegelema, et mingid sellised finantsiline pool on ja see business pool, et eks näeb, aga see on sellise, ma arvan, veel, me ütleks siis iga auk tulevik võibolla kunagi nii-öelda varsti hakkab sellega ka vaatama, et jah. Mis need asjad võiksid olla, et mis nii-öelda, mida sa veel tahaksid nagu ette võtta, millest investeerid, et on sul mingid asjad, mida sa võibolla oled katsetanud, tahaksid proovida? Ma olen nagu sellise äri maitsega inimene, et ilmselt ma prooviks mingi sellise mingi investeeriks kuskil äris teeks kuna mulle tegelikult endale vaata selline no mingi brand kujunemas on ja mis iganes tegelikult selle saab juba businessiks teha sealt nagu edasi minna, et variante on palju vaata, et aga ma pigem nagu kui kunagi peaks mingi selline asi häbuma, mis mul praegu on, siis ma ilmselt kuskile nii-öelda ärimaailma läheks ka, et ma ei tea, mulle meeldib iga nii palju asju teha, et ilmselt peab jälle nagu testima ja proovima, et mis nagu toimib, mis endale meeldib, mis rahaga sisse toob lõpude lõpuks, et kõik see nagu selline tuleviku küsimus. Aga ongi nagu mõnetsin, ma tegelikult ei ole nagu päev korraga, siis ma nagu väga ei olegi nagu mõelnud, et millele ma veel nagu võiksin konkreetselt panustada, et ma praegu, kui ma näen, et mul asi toimib, siis see toimib ja ma väga ei hakka midagi muutma, kui ei ole nagu katki. Ja ma kütan nagu edasi, kui ma hakkan tundma, et kuuled, et okei, nüüd siin täitsa asi on juba vaikselt lõpule jõudmas, siis ma hakkan juba edasi mõtlema, mis variantid nagu on ja mida võiks nagu teha edasi. Okei, okay. Kui suur riski ja sa iseenesest nagu inimesena oled, et investeerimine, no inimesed räägivad, et vajab väga palju nagu riske, kas sina oled pigem sellise nagu riskivaistuga inimene, meeldib sulle riski võtta ja või pigem sa oled sellise safety vend, et jumalest, et kõik oleks ikka no, viisakalt paigas, normaalne? Ilmselgelt, et kui ma oleks safe vend, siis ma ei tegeleks nagu selliste asjadega, millega ma tegelen, et kõik see YouTube ja kõik see nagu YouTube ise juba on juba see, et see on nagu see on ikka väga suur risk, et sa ikkagi lähed sinna maailma sisse ja sa ei tea, kuidas inimesed sind vastu võtavad ja see ikkagi kõik see, mis sa netti paned, see jääb nagu üles ja lihtsalt seal on väga väga suur risk nagu mis kaasneb, mis tuleb sellega ja no ma räägin, et ma ei oleks ju, kui ma oleks safe'ilt näinud, ma ei oleks seda produumist hakkanud õppima, oleks kuule, et ma ei lähe nüüd üli, ma lihtsalt teen seda avata, et proovin seda mussi värket, mis see veel on, et kui sa nagu alustad, siis on alati mingi asjaga nagu mingi suur risk nagu kaasneb, et ja sa ei tea ju, kuidas see lõpude lõpuks nagu ära tasub end, et sa võid aasta aega teha mingit asja, sa lõpuks näed, et no ei toimi, lihtsalt ei toimi, vaata, ja lõpuks ongi see suur risk, mis sa võtsid, aga see ei tasunud ära, aga selles mõttes ma pigem ikka võtaks alati riske, et ei toimi, siis võtad, lähed edasi nüüd, liigud eluga edasi ja proovid, võtad veel suurema riski kuskilt, võibolla siis võtad, okay, kui sa mingi suure riskiga nii-öelda, siis põrusid, siis võtad algus veids väiksema, siis sealt suuremalt ja niimoodi ja nii edasi, et noh, safe'ilt on ka alati hea mängida ja seal ei ole mitte midagi nagu probleemi ka või viga, et kui keegi tahabki nagu safe'ilt mängida, tahabki minna ülikooli teha mingid tööd, see on täiesti fine, nagu see, et siin mingid inimesed hakkad rääkima, et ood, mingid lähed, seda saad safe rada pidi, mingi ülikool plaan, et jällegi täpselt saab sama, et nagu see ei ole mitte kellegi teise asi kui selle inimese enda, et kui ta tahabki olla safe, kui ta tahab kuskil tööd teha, palun väga, nagu see absoluutselt nagu ei tohiks mitte kedagi puudutada, aga samas ma lihtsalt ma räägin, et ma inimesen ise nagu olen hästi selline, et mulle meeldib uusi asju katsetada, mulle meeldib uusi asju avastada ja ma ei saaks seda teha, kui ma lihtsalt nagu safe'ilt mängin, et ja no kui ma mängiski safe'ilt, mul oleks lihtsalt nii igav, lihtsalt ma ei suudaks ära elada, et mul on lihtsalt liiga igav, et ma väsin asjades suht kiiresti ära, kui seda teha nagu suht täpselt samamoodi, vaata. Et ma kas või oma videoteski üritan alati midagi natuke nägi mingit asja teistmoodi teha, et kutsud mingi kollabi või teed videos mingi väikse sketchi kuskile vahel või noh, et alati oleks põnevust, et ise ei väsiks ära.
aga ei jah, ma arvan, et riske tuleb võtta ja aga noh, samas see nälegi iga enda ise otsustada, et kuidas sa siis seda elukest mängid. Kui, mis sa ise oskad öelda, et kui palju see kogu see riskimine, kogu see YouTube muusika sinu ümber, kui palju see nagu vabadus sulle nagu annud on noh, sellel momentil, kus sa praegu oled, tunned sa ennast nagu reaalselt, noh, et kurat, et üli hea on, mul on passion olemas, ma teen oma asja, mul on vabam tunne, see on kõik väärt seda või kuidas sa ennast tunned? Ma ei oska väga otselt nagu feikida ka asju, nüüd kui ma tõesti tunnen, et see ei ole minu jaoks, siis ma lihtsalt olengi siuke, lihtsalt nagu ma olen täiesti tuim, ma nagu, noh, ma ei oskagi sellist asja nagu feikida. Ja ongi kõik, mis ma praegu teen, ma tunnen nagu, et see on minu jaoks lõbus, see on teiste jaoks lõbus, see on kõik, moodustakse selle kompoti ja et see nagu see toimib ka ja on actually nagu hea, aga et kogu see koostöö nagu nii enda nii-öelda see mõtlemisest ja tegudest, kui ka siis need, kes vaatavad või toetavad, on ju. Et jah, ma arvan, et ma tunnen ennast nagu ma enaga rääksin nagu vabadusest, et see on nagu minu jaoks see, et ma lihtsalt tean, et see on asi, mis mulle meeldib teha. Ma arvan vähemalt, et ma olen nagu hea selles ja inimestele meeldib see, ma suudan inimestele tuua mingit väärtust ja see on nagu minu jaoks kõige olulisem, et ma toongi nagu mingit väärtust, mingit meelelahutust, et nagu oleks inimest saaks nautida ka seda. Ja see nagu minu jaoks nagu moodustabki selle sellise vabadustunde vaata. Ja mõtliks nagu jah, mul on nagu päris hästi kõik praegu, on ju. Aga samas see on nagu päris pikalt aega võtnud ka, on ju, et see ei ole niimoodi, et sul tuleb nagu kohe, on ju, et mingi ühe aastaga mis iganes, et see on ikkagi kõik see töö on ju laps saadik ikkagi nagu alguse saanud, et kõik need muusikakooli tantsimised, mis iganes jalgpallid, et see on kõik alguse saalt saanud ja kõik see võtab tohutult palju aega, kui et jõuda sinna nii-öelda vabadushetkena. Kui palju sinu vanemad või sinu pool siis ema, kui palju on antud sulle selliseid nii-öelda tõekspidamisi või sellised õpetusi, mida sa praegu just kui mõtled, vaatad, kasutad, mis reaalselt paneb sind tunma, et kuule, et noh, tänu sellele ma tunnen ennast nagu veel vabamalt, et noh, näiteks võibolla ongi, et kui kodus ärgati hommiku kell 6, et rohkem tööd hakata tegema, siis sina oled ka selle omaks võtnud või noh, umbes sellised asjad. Kui palju sellised asjad on, mis need asjad on ja on midagi üldse sellist? Ma arvan, et lihtsalt, et kuna noh, mul on ainult mamps on ju ja mina olen ka nagu üksi mulle vendiga kedagi, et see nagu ma tean, et ma olen mingil määral üksi, siis ma pean nagu kogu aeg nagu veel rohkem tööd tegema, et midagi kuskilt saavutada, midagi teha, et eks siis nealegi veel rohkem see põhi asja, et ikkagi teed hästi palju tööd ja meeletud tööd ja niimoodi, et sa ikkagi oledki lõpuks päeva lõpust hästi väsinud, ärkad üles ja hakkad uuesti tegema, et see on mingil määral õpetanud. Ja siis on, mis ma õpetanud on, et sa pead usu ise endasse, et tee nagu kui sa midagi reaalselt ette võtad ja teedki, et nagu kas või mul selle muusika oli, ma tõesti mõtsin, et ma uskusin, et avai ma panen täiega sinna aega, ma keskendun, ma üritan asju ajada, üritan läbi lüüa ja ma uskusin ise endasse, et noh, et see on ka siuke, et usu ise endasse jaada ja siis on kõik nagu, kõik ise tuleb, et ei nagu see ei ole, ma ütlen seda, lihtsalt ongi see, et usu endasse, et sa saad sellega hakkama nagu tulevikus, on ju, et algus on nagu nii raske, on ju, ja tuleb igast faktoreid, mis segavad nii selle asjaga, aga lõpude lõpuks on see, et ikkagi, noh, sa pead uskuma ise endasse ja siis ka selle kõrval veel tööd tegema ja kui sa need kaks asja kokku paned, siis sealt on nagu success on nagu võib tulla täiesti meeletu, on ju, et need on sellised nagu sellised kaks põhiasja, mida ma olen siis nagu õppinud. No lihtsalt tuleb nagu inimestega viisakas olla ja kõik sellised basic sellised inimes inim suhtlemise nagu printsiibid ka, et ikkagi ole alati lahke ja tore ja
siksest sõbraik ja nagu genuine nagu, et autentne, mitte see, et sa kuskil oled fake ja silmakirjalik ja lihtsalt kasutad kõik ära, aga reaast nagu hooli inimestest ja ole inimestega normaalne. Ja see on, need on need siksed põhiasjad, mis ma olen õppinud. Tahaks rääkida ühest ka sinu videos, mis on läks täiesti ulmeliselt viraalseks, mis on vist praegu siia maini üks kõige vaadatumaid videosid, see, kus sa tuttavatega istud autos, laulate laulu. Mis sa ise tähele oled pannud, et kui kiiresti see nii-öelda noh, sinna nagu edasi laienes või kas sinu jaoks oli ka see video nagu müstika, et kuidas see kasvas, kuidas inimestele peale läks, mäletad sa üldse? See oli see kaver, mis me tegime Emily Aleksiga, siis ma ei tea, ma arvan, et seal lihtsalt mängis mingil määral on see, et jällegi see, et sa oled õigel ajal õiges kohas ja õnn mängis rolli, nii et plus see varasem hard work, mis on siis sinna taha sai pandud, nii et aga ma arvan lihtsalt seal jah, kuidagi kogu see kombin nagu mängis selle kaveri edu taga suurt rolli, nii et sul oli kõik selline populaarne laul, nii see oli see Shape of You, Ed Sheerani laul, nii mis oli tolla ajal oli see kõige populaarsem laul, nii siis me tegime veitsada teist moodi, et kuskil nagu autos ainult tegime, nii ja pluss Emily ju laulab väga hästi ja täiesti imeline hääl on, et kõik kogu see nagu kombinatsioon on ja lihtsalt ma arvan andis selle juurde. Aga ma ei tea, jah, selles, et nagu üle miljoni, mis selle vaatamis on, et see on ikkagi päris palju ja nagu ma ei oleks, ma üldse ei tee nagu asju vaatamiste pärast, et nagu tolla ajal ma tegin ikkagi, et areneda vaata kuskile nagu nii on, aga lihtsalt ma ei olnud see, et või, nüüd mul peab siin 10 tonni saama või 100 tonni, mis iganes, et muidu see on nagu unsuccessful minu jaoks, et ma pigem ikkagi olin, et ma lihtsalt panen üles vaata, mis saab, ma lihtsalt nagu meeldis seda teha. Ja tollega oli, ma mäletan ühe päevaga juba sai mingi 20 000 vaatamist ja siis läks edasi 50 000, 100 000, 200 000 ja nii edasi. Et see ikkagi päris kiiresti läks ja seda shareiti ju ka igal pool mingi Facebookis mingi muusika lähed, seal ka mingi miljonid vaatamist. Suht nagu väga äge ja mingi teisi asju on ka ikka täpselt samad inimesed shareitud, et Et aga jah, sellist asja ju viraalsust ja sellist asja sa ei oska kunagi ette oodata, et see lihtsalt, kui see tuleb, siis see tuleb, vaata, et see nagu ei oska nagu otseselt sellega arvestada. Aga ja ei, sellest lihtsalt nagu see projekt oli äge ja ma arvan, et just oligi see, need samas need kolm põhjust, mis ma ütlesin, et need lihtsalt mängisid selle nii-öelda võibolla edu taga sellist suuremat rolli. Kas ka see kuulsus ümber sinu tekis sellest videost või kuidas see kuulsus nii-öelda nagu levimakas, millest? Ma ei tea, mulle väga ei meeldis, et see nagu kuulsus eriti Eestis kuulus, et iga üks tegelikult saab nii-öelda kuulus olla, teed ühe asja ja sa oled juba kuulus. Ja no minu arvates nagu Eestis üldse nagu nii-öelda ei ole sellist eksklusiivsust või sellist erilisust, sest ongi sa lihtsalt lähed kuskile poodi ja sa näed seal, ma ei tea, mingi peaministrit või mingit, kes iganes telestaari või mis iganes sa näed lihtsalt näed ka kuskil piima ostmas või sai ostmas, et see juba on niisugune, et see ole päris eksklusiivne, aga selles suhtes, ei see, tolle ajal, kui ma neid kavereid tegin, see lihtsalt aitas minu nii-öelda muusika, kuidas ma ütlen siis, karjäärile, et seal rohkem hakati tähele panema, nii-öelda ürituste korralda, et hakati esinema, kutsuma kuskile, vaata täpselt samad live artistidega esinema. Ja siis lauljad ka panid rohkem tähele, et joo, et kuule, ma vaatasin, sul on siin päris äge video, et teeme. Et seal nagu rohkem nagu selle taustal nagu aitas. Ja nii-öelda, kus võibolla rohkem inimesed hakkasid tundma ära, oli see oligi kui mingi 2018, et kui ma hakkasin neid nagu kui ma reaast nagu kaamera ees nagu rääkisin, vaata, et ma nagu, ma ei olnud see, et ma lihtsalt tegin musse, aga ma lihtsalt nagu ise rääkisin, ise näitasin ja nagu see inimestele meeldib, et kui sa oledki nagu, ise oled pildis ja inimesed näevad su nägu ja nad, et sa teed enne asju, et see oli nagu see põhi asi, võibolla kuidas inimesed nagu esimest korda mind nägid, kuulsid enne ja noh, muidugi nüüd on see, et lihtsalt kuna reaction video on selline type of video, mis nagu läheb igale klassile peale alates mingi 10-aastasest kuni 60, 70, 80, mine seda, mul on igast inimesi kirjutanud, see on ebareaalne. Ja siis ongi see, et nagu sellised, kuna see on nii broad audience, siis see aasta on nagu see, kus nagu inimesed nagu on
ikkagi nagu rohkem ikka tunnevad ära ja ma arvan nii-öelda see kuulsus on ju, et see on nagu sellest aastat rohkem tulnud. Kas sul on ka praegu pooleli mõne nii-öelda tuntud artistiga mõni töö, noh, võibolla sa ei saa seda küll otseselt avaldada, võibolla saad, aga mis sinu poolt veel tulemas on, näiteks oskad sa midagi selle kohta rääkida? Ei, muusikaprojekt on alati hästi palju ja seal on nii palju nimesid, et kui kellega mingid projektid on pooleli ja kellega mingid asjad tulevad välja, et ja need nimed on erinevad, veitsin mõned natuke tuntumad, mõned ei ole nii tuntunud, mõned on väga tuntud, on ju, et nagu see on nagu see muusika pool, mis paistab nii-öelda lähitulevikus, on ju. Ja YouTube'i osas ma ei tea, ma selles suhtes jätkan samamoodi ja nagu kui on mingi collab idee, vaata mis iganes, et kellegagi teha midagi, siis see on ka nagu alati variant, et ma ei oska YouTube plaane nagu niimoodi, et vaata võibolla teeb second channel ja mis iganes, et saaks mingid muud treni sinna panna vaata, aga jah, selles suhtes inimesi on palju, kellega koostad teha ja eks jah, siin lähituleks ma olen selgub, et kellega siin hakkab asja välja tulema. Kas sinu jaoks on ka üks nii-öelda successful nii-öelda tippe on see, et kui sa reaalselt teed tööd, mis sulle nagu täiega meeldib ja sa teenid sellega veel nagu raha, siis noh, see ongi üks võibolla nendest asjadest, mis võiks igal ühel inimesel olla ja see on üks parimaid asju, mida tahta. Jah, ei, noh, kõige tähtsam lõpuks on see, et sa oled lihtsalt õnnelik, noh, vahet ole, sa võid mingit kuskil, mis iganes sa võid teha, noh, ma ei hakka nüüd näitid tooma, et lihtsalt võib tunduda vale, aga nagu lihtsalt ükskõik, mis tööd teha, ja kui sa tuled lihtsalt päeva lõpuks, sul on peres kõik hästi, sul on see, sul on enam-vähem raha ka, või mis iganes, sul peagi palju raha olema, et õnnelik ole, sest kui sa ise tunned, et sul on hästi ja sul on õnnelik, ega lõpuks see on kõige tähtsam, sest on nii vaata nii palju mingid rikkureid, kes on lihtsalt täiesti masenduses ja istuvad teavad, mit nagu on ei ole kellegi suhelda, mis iganes, on ju, aga samas on siis mingi inimesed, kes on nagu reaalselt siin piiri peal elavad, on ju, ja siis on kõige õnnelikamad, kõige rõõmsamad inimesed, keda sa võibolla tead, on ju, et ma ütleks jah, et siin nagu see ei pea olema nagu pistmis selle tööga ja rahaga, lihtsalt peasid see, et sul on nagu sa tead, kes sa mingil määral oled, sa teed sul on need inimesed ümber ja lõpuks sa nagu tunned ennast hästi ja sa tunned ennast õnnelikult ja siis alles võibolla, et kui sa see töö ja see raha on nagu lihtsalt mingi boonus sellele nagu, et kui see on nagu õnnelikul inimesed on rohkem nagu kergem seda asja teha, vaata, et kui sa oledki sõike masenduses ja negatiivne, siis on võibolla raskem nagu mingi töö asju ajada ka, et ja teha, ma arvan, kõige tähtsam ikkagi see, et sa, noh, nii-öelda olla nagu in a good state of mind ja olla nagu õnnelik. See on reaalselt kõige tähtsam. Ja kõik muu on lihtsalt väike boonus, mis meil nii-öelda elus siin on. Kuidas sulle tundub, mis meie ühiskonnas toimub? Et kas pigem on nagu sellist nagu vabadustunnet, ja nagu sellist, noh, õnnelikust on nagu palju või pigem on ka see nagu sinu ümber või nagu sinu seltskonnas tihti neid inimesi, kes üldse ei ole nagu rahul oma asjadega ja nii edasi. Ja lõpude lõpuks on see ka, et sa nagu see, kuidas sa maailma tähele paned, on see, et kelle ümber sina ise oled, vaata, et kui sul ongi inimesed, kes kõik me teame, et sa oled selle viie inimese keskmine, kellega sa kõige rohkem läbi saad, et kui nad ongi sul mingid, ma ei tea, alkohoolikud joovad, suitsetavad, narkootika, mis iganes, lõpuks saad ise samasugune, vaata, aga kui sul on inimesed reaalt, kes nagu teevad asju, mingid kuskil ajavad mingit äri, teenivad raha, on ise õnnelikud, on mingi naljakad õnnelikud suhetus, et sa ikkagi see ka ju vaata mingil määral kohe nagu inspireerib, vaata. Ja mul on õnneks nagu ka praegu hästi jopad, mul on hästi head sõbrad ümber, kes on nagu ka kõik positiivse sellise mõtlemisega, kõik on väga asjalikud ja teevad tööd, aga samas oskavad nagu olla nagu chillide ja olla normaalsed ja kõik see. Ja lõpuks, kui sul on selline sats ümber, siis sa näed kogu maailma ka veits nagu sellise parema kohana, vaata. Aga no ongi, kui sa oled nagu ennast ümbritsed ka mingi negatiivsed asjadega, siis sa oledki rohkem panedki tähele.
mitte, et kui sa oled isegi, kui sul endal kõik hästi ja kõik on nagu fine, et mitte, et nüüd sa silm kinni suruda kõigele negatiivsele, et sellega tuleb ka tegeleda ja probleem on tegelikult ühiskonnas palju. Aga lihtsalt see mindset on parem, kui sa oled ise nagu ümbritsetud inimeste, kes on õnnelikud. Ja siis sealt on edasi nagu palju kergem mingid muid probleeme lahendada. Siis sa kõdigi mõtled meid ratsionaalsemalt ja mõtled veits nagu mõistlikumalt, et mis nüüd nagu paremad lahendused oleksid. Et jah, aga see tõesti jah, et mina ise näen nagu kõige rohkem asju ikkagi sellises positiivses valguses, et mul ei ole seda, et ma nüüd olen tärkan üles, et oi, kui halvasti kõik on õudnevat, et mul sükst asja ei ole, et pigem ikkagi kõik on nagu sellised, nagu ma olen nagu alati positiivselt meelestatud. Üks selline väike asi, et me tavaliselt ei pane küll neid asju väga palju nagu tähele, aga kui palju on sinu nagu ümber ka tõeliselt nagu palju selliseid inimesi, kes on nagu väga nagu erinevalt mõtestatult, et ei saagi aru, et kas ta on pigem on ta nagu positiivne või ta on negatiivne, et ta on nagu selline kahe vahel, et hästi palju viimasel ajal just mina olen nagu näinud neid sellised inimesi, kes tegelikult ei saa nagu temast aru, et kas ta on nagu negatiivne või positiivne. Hästi veider on sellist inimestega minu arust nagu rääkida, sest sa ei oska temaga nagu teemasid leida. Kas ka sinu nagu suhtlusringkonnas on sellised inimesi, kes jäävad pigem kahe vahele, nad ei suuda otsustada, et kummale poole nad nagu jäävad? Ei, mul on taas see, et kui ma tunnen, et inimene hakkab kuidagi ennast alasti tundma või ta juba mõtlebki veits nagu negatiivsemalt, siis ma olen aad see, või sellega, et hakkab mind ka mõjutama, et ma nagu tunnen ja siis kui on reaalne nagu lähedane sõber, siis ma olen ikkagi see, et kuuled, et tava, et on sul kõik hästi, ikkagi üritad toeks olla vaata. Kui mingi aja tagant ikkagi kergelt ei tasu nagu alla anda, kui sa ikkagi alati üritad ja lõpuks see inimene ikkagi ei suuda muuta, siis on lihtsalt nagu pead mingil määral natuke ikkagi eemalduma, sest ei saa vaata nagu kogu aeg nagu ise ka nagu masenduses olla ja lihtsalt see tõmbab nagu ennast treenib ka nii rõvedalt ainu. Ja eriti kui sina üritad selle inimesed ka abiks olla. Aga selles suhtes ma ei tea, mul nagu praegu väga sellised nagu ei ole nagu sellised inimesi, kes nagu kes oleks nagu sellise mõtte viisiga, et kui ja kui ongi, eks igal inimesel on mingi raskem periood ja mingi paradakke, mingi elus toimub. Aga kõige tähtsam ongi see, et kui sa oled nagu, kui sa kohe algust peale oled selle, ma ei tea sõbra või mis iginas, kelle jaoks nagu olemas, aitad temale mõista, et kõik on fine, kõik on chill nagu ja nagu see aitab kohe palju kiiremini vaata neid probleeme, mis iginas lahendada, mis võivad nagu edasi viia, on ju veel ulemasse seisu. Nii et alati jah, kui ma tunnen, et keegi meie seltskonnast ja teised ka samamoodi, et kui keegi meie seltskonnast kuidagi moodi halvasti tunneb, siis on kohe nagu olemas, et ei ole seda. Aga ma ei tea, ma üldseks sellised inimesed on palju, kes nagu ei oska nagu olla või nagu ei saa, on vahepeal nagu sellised, ma ei tea, siis selline silmakirjalikus või kahepalgelisus või mis iganes, ütled vahepeal midagi positiivselt, siis sa oled järsku negatiivne ja positiivselt negatiivne, et ma ei tea, aga eks alati tegelikult tulebki vaata mingil määral välja elada ka, et alati ei saagi olla, vaata, et need on mingi kõik on hästi, kõik on see, et vahepeal ikka midagi ajab närvi ja tulebki välja elada, korraks karvid paita või lõugad või peksad midagi ja näitlikult öelda see, et eks igal ühel nagu erinevad need välja elamise viisid, aga siis on ka täiesti fine, aga jah, eks see lihtsalt käib asjaga kaasas ja tuleb aru saada, millal nagu sa tunned ennast nagu halvasti ja negatiivselt ja millal nagu abi küsida. Tuleb lihtsalt olla toeks ja... Jah, ei reaalselt, see on väga oluline. Ja kui isegi muutub väga kriitiliseks, siis nii-öelda tagasi astumine ei ole halb, nagu ma siin ütlust olen aru. Okei. Lõpetuseks siis tegelikult ma tahan veel teada seda, et mis sina oskad öelda, et kuidas siis nagu saavutada selline õnnelik elu, et ma näen sinus tegelikult sellist õnnelikust, nagu sa elad reaalselt, teed oma tööd, mis sulle meeldib teha, elad oma elu oma reeglite järgi.
kui noh, mõni isegi noorem või, või vanem inimene vaatab praegu, ta noh, vaatab, et asjad on noh, kuradi ma valesti, ma nagu ei tea ühte asja, ei tea teist asja, no valitsus ja asjad, siis mis, mis sina ütleksid nendel inimestel, et kuidas see nii-öelda õnnelikus saavutada, on sul mingid reeglid äkki nii-öelda, noh, näiteks äkki leiutame koos mingid kolm reeglit, mida võiks siis nagu anda kellegile, mida igaüks võiks proovida, et leida võib-olla enda jooks see nii-öelda kindel asi. See, et eks iga inimese jääks siin nii erinev vaata, et noh, et see oleneb, milles nagu lõpuks nii-öelda õnnelik olla, et kas sa tahad õnnelik olla lihtsalt niimoodi, et sa sul on, ma ei tea, mentaalselt kõik hästi või sul on finantsiliselt kõik hästi või sul on sõpradega hästi tööalaselt hästi, et see on nii palju erinevad faktoreid, kus nagu nii-öelda õnnelik olla, aga ma arvan, et lihtsalt nagu tuleb lihtsalt nagu elu nagu nautida ja see mingil määral nagu appreciateida seda, mis ümber toimub, et tihti peale ikkagi me ju kõik unustame täiesti ära, et ikkagi meil on tegelikult kõik jumala fine, kõik jumala chill, kõik on hästi ja me lihtsalt ise tekitame vahepeal mingit asju juurde ja mingit raamasid, sest et noh, ma ei tea, lihtsalt kõdegi olemuselt juba see. Aga tihti peale ikkagi jah, nagu veits nagu mõelda korraks, maha astuda mingist asjast et, ja mõelda selle üle, et küll tegelikult nagu mul jumala fine vaata. Ja kui sa tunne ja kui sa nagu jääd selle peale mõtlema, saad aru, et okei, tegelikult on mingi asi valesti, siis võiks hakata mõtlema, et kust kohast nagu siis võiks paremini teha. Ja ma arvan lihtsalt, et see nüüd, et tee õnnelikkuseni on see lihtsalt, et minu jaoks on vähemalt see, et ongi sul on inimesed, kes on head inimesed, kes on sinu ümber ja sa suudad teha mingit asja niimoodi, et sa suudad endale sellega rõõmu pakkuda ja teistele ka. Et nagu tegelikult lõpude lõpuks minu jaoks nagu palju ole vaja. Võibolla teise jaoks on see just teismõõne, on palju raha, mis iganes on ju. Aga lõpude lõpuks on jah, et lihtsalt minu jaoks on nagu sõbrad ja pere ja nagu see tööpool on ja mis mind drivib ja siis teistele ka nagu siis ma suudan pakkuda nagu mingi väljud. Aga nagu noh, raske on öelda vaata, et nüüd tee seda, tee toda ja siis oled õnnelik. Ma arvan lihtsalt seda, see tuleb nagu kuidagi jällegi kõdegi ise avastada jällegi lihtsalt, mis sulle meeldib, mis sa teha tahad, on ju. Ja kui sa nagu tunned nagu endas sellest veits nagu rahu, siis ma arvan, et see on ka mingil määral selline väike näide sellest, et okei, sul võib-olla ikka tegelikult on ikka päris hästi kõik, on ju. Et jah, aga raske nii, inimesed on nii erinevad, see on ikka ebareaalne, lihtsalt see on väga meeletu, kui erinevad tegelikult kõik me oleme. Ja vaata, raske on sellest, kui kellegile midagi öelda, et nüüd tee seda, tee toda ja siis nüüd sa oled raudselt õnnelik, vaata, et see on nagu käib igal venal nagu on teistmoodi see. Et kõik, mis minu jaoks toimib, ei pruugi vaata, ma ei tea, kas sinu jaoks toimida, et või üldse kellegi teise jaoks, et iga üks peab enda jaoks nagu mõtlema, mis nagu seda sisemist rahu veits toob. Ja ma arvan, kui sa sellest nagu kohe nagu mõistad ja aru saad, siis see ongi nagu see, millele nagu ma arvan jääda keskenduda. Ehk siis esimeseks võiks, noh, mõned reeglid võiks välja öelda, et esimeseks võiks olla see, et kõigepealt nagu leia enda jaoks see, mis võibolla teeb sind õnnelikuks. Proovi neid asju, võibolla sa nagu leiad enda jaoks. Noh, teine siis leia meeskond, noh, leia see ühtsus, et sul on see tiim. Pere ja sõbrad, see on kõige olulisem. Kolmandaks siis noh, ongi see, et analüüsi hästi palju ennast, et äkki sa võibolla noh, kujutad endale neid asju ette. Yeah. Tihti on vist eestlaste puhul see, et tegelikult ei ole midagi hullu, aga noh, me ise endale ütleme, et on. Yeah. Ei, no, kui sul on ikka täiesti sitasti, siis on ikka väga sitasti. Aga eks sellest tuleb lihtsalt realistlik olla, et kui sa nagu hakkad enda jaoks mingi ette kujutama, mul on nüüd sellest midagi on puudu, siis noh, see ei ole reaalne probleem, et tegelikult korraks tuleb mõelda, et mul on tegelikult kõik hästi, mul on nagu, ma mõtlemin on hästi, ma mentaalne seisund on hea, okei, võibolla füüsiline võiks parem olla, siis ma olen trenni, siis olen kehalises formis natuke parem, et see nagu, jah, see kõik selline veits analüüsime, kõik selline mõtisklemine, see käib nagu asjaga kaasas ja ma arvan, see viibki nagu sinna ka nagu õnnelikuse tee poole.
Selge. Kuule, aga suur aitäh, Andrei, sulle, et sa tulid, olid nõus minuga vestlema. Tänud kutsumast. Ma olen jah, väga rahul. Kindlasti ma lähen vaatan sinu uut videot, mis täna välja tuli. Klikk. Ja kindlasti ka teile vaatajatele, et kui teile meeldis see video, siis... Pane like, pane subscribe, pane bell notification, et sa järgmist podcasti maha ei magaks. Täpselt, ära unusta järgmist podcasti vaadata. Aga suur aitäh teile vaatamast, suur aitäh, Andrei, ja kohtumise järgmine kord. Tšau, aga. Purgis.